Professor Sabit Makara omushomesa w'ebyobutegetsi aha Kabale University najang National Unity Platform tine kiyararebere nekoro mu Kabale kwihana iguraho Ofiisi obu hariho abarikwetenga obuhereza bwayo. Ofiisi nzigale kakati yo NRM yo kubanga yo eri ground really weri yesobola kugaraho Ofiisi neje negigura kurwa mukaga oba negigura nga wisa enaku myezi ekyo sikyamanyo kubanga bubayina abagoberezi kyoka abene bine birara bicyanoonya ababigoberera abandi badde bagulayo Ofiisi. Robert Kakuru orukwebembera ekitongole kya Key Corruption Out of Uganda najangu nikiteganiso bwebembezi burungi ebibiina by'obutegetsi byarema kusya emirimo yabyo omu byanga byona omu ihanga. Political parties mu Uganda omulimo gwazo omukuru gukabire guri ogw'okulira za leta ebiragiro ninga alternative policies ninga ebyokulira ngo byabasa kuhakanisa government ninga byatuma government yabasa kukora ngwekolera abantu okurugira nkoku biraba birarya ngo abantu bashimye kutunga obuhereza burungi. Bitu babebembezi ba NUP nibagira ngu ekibiina kyabo tikikakingire Ofiisi ejo mu Kabale ngo beitu nibateganisibwa munonga abe byokwerinda. As a party we do have offices in various parts of the country which are functional and operating. A couple of other offices are operating under distress. The occupants, the office assistants in those offices are always on the run, a number of them. They are chasing after them. Tuineho omukozi ari permanent. Orashurwe kibiina tuino secretary nabariho eshayon. No we chairman wari ataro sometimes konka secretary we ashime ko bariho eshayon nabo kuba ekibiina kimushashura. Gasha kwa Job Namanya.